На. Әтеуір бір өмір сүрумен болады. Жылдай ғазыр кімге жарлық шығыр жатыр. Қателес петті ме, әте бұл жерді мискілек болды ма. ДС сенатор кеке Тенеуға ғарсы жарлық шығы ма. Дейнжерей спорт және дефейтерс ойыншылары бұл жерде. Жылдай кеке Тенеуын көтері бүлгеруі тиіс. А Умар болса, оны әсені күткісі келмейді әрине. Құрамамен бірігіп, пушты бастап кетті. Да, Умар. Хайдозатор бізде МЛБ Руся. Багин артында. Так, сенатор қызыл. Жарлыш бомба келеді қазір Умар Проға. Керемет жақсы қайы керек бұл жерде. Жоқ, деген жоқ. Бұл қайы Умар Про керемет бұл жерде. Екеуі бірге шығып. Так, Умар Проны құлата білді. Енді Тунайт. Тунайт, Хонскил Сенатор. Бұл жерде қала ма, әлде зонаға кірге тұрса ма. Я, зонын сұртында өтіп жатқан бұл файт, стронг файт. А, дефитерс кешіріндер. Дефитерста бұл жерде қалмай, сәл зонаға жылжып. Нокс ады бізде МЛ. БВ енді дефитерс бізде ше оғалды. Тендер спорт болса, Хон Скилл. Нокста бұл жерде жалпты нок Тунайттан. Жылзай тағы да бір нок сенаторды құлата білді. Енді Тунайт қалды. Жалғыз ғана Тунайт, бірақ қолында ДБС бар. Тағы да екінші қаруы М. МК. Так, ал дефитерс болса. Оларда да соло ма? Жоқ, екі. Екі ойыншы аяқта және де ноктарын көтеруге тырысады. Көтерді. Үлгерді көтеріп бұл жерде кикертинені. Енді ютилити жағынан бұл жерде дефитерс бар ма? Хайе Молотов. Бір ғана Молотов хайе бұл жерде шешет. Я, Молотов бар, бірақ басқа позицияға лақтырған болатын бізде. Жылзай бұл Молотовты. Тунайтта бұл жерде хайесін лақтыралмады дұрыс. Так, ал 3-2 Danger Sports Defeaters қарсы керемет. Хоскилді құлатты енді Tonight. Tonight Clutch Set біреуін құлатты. Тағы да екіншісі келді. Бұл Жылзай. Ой-ой-ой. Құлап. Ой, Defeaters не істеп жатырсыңдар. Бір-бірден шығып осылай мүмкіндік беріп Tonight-қа. Tonight бұл жерде емделіп та үлгерді. Бірақ зона басып Tonight бұл жерде өзі пуш жасауға мәжбүр. Және де бұл Клач. Бірге үш қазір. Дефитерсті алып кетті. Бірге үш файтты қазір Тунайт бізде керемет ойынды көрсетті. Danger Sports ойыншысы.